ku mbuga za BBC usome unumviriza amakuru uko ushaka nayo mbuga za BBC aho uherereye zoba zarazibiwe. Murabona umucaca wanyu yitavye Imana giturumbuka, namwe muri ku musego i Nairobi, mwavyifashe mwo gute? Kimwe navuga sinari ku musego, nari namaze gukira jewe ndindiriye gutaha. Nivyo naravyumvise ariko bihurana nuko nari maze imisi ndiko ndagira imwimenyerezo wo gushima muri vyose, nisunze ijambo ry'Imana nari nasomye rivuga ngo gushima kurabereye abatunganye, ahandi naho kavuga ngo Imana data wa twese muyishimire vyose imisi yose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ntangura kwiyumvira gushima Imana imisi yose kandi muri vyose, bisigura yuko dukwiye kwamana ishimwe mu bibi no mu vyiza, kuko ibitwa kimisi yose ntibibari vyiza. Hamanja ntangura kugira umwimenyerezo wo gushima Imana. Hanyuma handi handitse ngo mwame ngo mushima Imana muri vyose, ngo kuko ari Imana ibagomba ko muri Kristo Yesu. Iryo jambo naryo nyene numva rinteye kwimenyereza gushima Imana. Ndavuga nti Imana je urampa inkomezi zo gushima ibihari vyiza nshime n'ibihari bibi. Uwo mwimenyerezo rero nari ndawumazemwe imisi. Hanyuma numvise rero ngo yapfuye, cambuga ryo mbe nyine ubutumwa mwaburonse gute? Jewe ndi Nairobi naravyutse mu gatondo, urabona ko yapfuye ari itariki 8 z'ukwezi kwa gatandatu, hari kuwa mbere. Uwo wa mbere mu gatondo naravyutse kuko nari maze imisi mbyuka ndasenga, narakira sport mu cumba kubera nari nakize impejeje sport, ndatora telefone kugira ngo mbaze uko ameze, kuko yapfuye ari umunsi ugira gatatu ari mu bitaro. Kuko mw'ijoro twari twavuganye mu masaha 4 z'ijoro, arambwira ngo nariko ndatera inkuru n'abagenzi nari nicaye ngo bugira njyame nduhuke. Hanyuma mbaze uko ameze nyene mu gatondo, ngiye gutora telefone duhurirako n'umuntu bari kumwe kuri telefone, acambira ngo mama aje ndayifyonda nditaba ngo mama ngo senga cyane papa agiye muri koma. Ni sawa, nari nsanzwe ngira mbanze cenja muri douche. Hanyuma ngeze muri douche numva nk'ijwi ntazi yo rivuye rimbwiye ngo naho bavuze ngo ari muri koma yapfuye ntimuzosubira kubonana. Tarabo uwo muntu abimbwiye numva ndatangaye, ndaheba no koga, nsubira mu cyumba nduza amaboko ndavuga nti Imana ndagushimiye kuko ntavyo narifise mvuga ngo ndagushimiye kubera ko oya naciye mvuga nti ndagushimiye kuko ijambo ryawe rivuga ngo dushime muri vyose. Ndagushimiye uko bigenze, ndagushimiye ko wemeye agapfa, ndagushimiye nguma mvuga ivyo gusa, ndagushimiye atayandi majambo menshi mfise. Hanyuma mejeje gushima ndongera ndahora, nta numwe nabwiye, ndagenda muri douche ndoga ndagaruka. Hanyuma ndavuga nti Imana itazi have ndogana. Hanyuma ndavuga baca baraza abaganga muri tour rero bapima tension, bonye bampimye sangira normal. Ndavuga numvise inkuru nkiyo burya biri normal. Wawe ndarongera arambwira ngo aracari muri koma, mama bandanye usenge. Ndamubwira nta numukumbure mwakire nyene ubugombe bw'Imana, ni mukumbure mwakire nyene bibaye nyene mu vyakira. Ngo ya mama reka kuvuga ivyo, ni nta ngorane, nwaza kuraba ibikurikira. Cyangwa maho uwo munsi abaganga bagiye, uwo munsi narifise inama zibiri ku telefone. Yagiye urazi ko twakora amanama ku telefone kubera ibya covid. Ndakora inama ya mbere twakorana nabo twakorana turaheza, sinigeze ndababwira na kimwe. Hanyuma mugabo bari batanguye kunyandikira ama message ngo ko twumva ngo aragwaye, nteko ni vyaragwaye, abandi ngo twumva abantu bariko baravuga ngo yapfu. Nekana naramahoro, urumva sinashaka gutangura kuhamamaza inkuru igihugu kitarabivuga, yari umuntu w'igihugu. Nawe mwari kumwe babwiye? Nawe twari kumwe sinababwiye, nta numwe nabwiye, narabiraranye gushika saa 10 z'umunsi ugira kabiri niho nababwiye ivyabaye. Numvise communique yamaze gusohoka, bamaze kwitwara kuri RTNB, niho nababwiye ivyabaye. Mugabo mu bana narabwiye bakuru ba mbere, ndababwira ntararembye, nabanyene nabanje gutegura karere, ndababwira nti papa ararembye, mugabo yari yamaze gupfa. Ego hanyuma nyene bigenda uko. Abantu bibabwiye bavyifashe mu gute? Abana mukuru naramubwiye nti we yari Bujumbura, ari ku kazi Bujumbura. Ndamubwira nti papa ararembye, genda umurabe mu bitari Karusi.
carambwira ngo n'abashefu bari baje kumbwira ngo ndabe nduge abo bari kumwe no kuvuga ikarusi aca arafata imodoka caragenda agiye ndamubwira nti mugabo ntuze kwinjira mu bitaro utambwiye nanka rero ko yinjira wasange yapfuye ntabimubwiye nkaza ndamubaza ugeze akambwira ugeze ubwira gatatu nsanga ageze ariko araparikinga ku bitaro ndamubwira nti parikinga uheze ntukupe ni telefone parikinga uheze tuce tubanza tuvugana amaca ndamubwira nti n'amakuru papa yamaze gupfa ndagusavye wigumye nanje ndumva ko nigumije ahondi wigumye uri imfura abana bose bandi baca baguma baraba twebwe ni hanyuma ngiramubwira ugira kabiri ari kw'ishure ngiramubwira ugira kabiri nawe ndamubwira uko bimeze bariya bato ntitubabwira igihugu kitarabivuga kubera abo baca bagira ama emotion abantu bose bagaca babimenya ni kandi nawe we ubinume nuriya ndamubwira cari numa hanyuma rero wigumye by'ukuri uhagarare nk'umusoda nyene aca arinjira yaragerageje kwigumya mbajije abamubonye hamaca na telefone wa kabiri nawe yari Londres no ndamubwira uko bimeze nari ndamufitiye ubwoba kubera urabona ko batasohoka ari muri covid mbega ari wenyine aza kubifata gute nagerageza ndamuhanura kugira ngo nawe nyene yigumye aca asenga Imana kugira imuhe inkomezi ariko nanje naciye ndabasengera ndavuga abana banje baha inkomezi bashoboze kwigumya bagira inkomezi nko kuma ndabasengera kanya kose Imana ibaha inkomezi nuko byagenze hama rero yama namaca ndayakora ndayaheza nta numwe nabwiye kugira ngo bose babimenye abana bose batinde bamenye byagenze gute urabona hari kuwa mbere ndarara ntababwiye kandi bari mu ma examen nanka yuko bibabuza no gukora ama examen bukeye kuwa kabiri tuvuganye n'abari ino numva baratwaye communique kuri RTNB baca baramuruhusha ko twaravugana ndabwira ntimuze ko muruhusha igihe no bwirira abana baravuga batubabwire kubera communique turayitwaye kuri RTNB cara rero ndaba telefona apere video ndabanza ndabatwengera bakumanye nabo bantwengesha mama turagukumbuye uri mwiza utuntu twagucyo ndababwira nti ahora rero ndababwira ikintu ndikari nahise kukibabwira muce mumera nk'ukumeze kubera nariko ndatwenga hanyuma ndababwira nti muzi n'amakuru ni papa yapfuye nyene warafashe telefoni kirajugumira ntimwigumye Imana ibaha inkomezi Imana ibagirire neza ni sawa rero hanyuma baca ndadakupa hamaca ndatelefona abamama bari muhira ndababwira ntimubareke barire baheze uwo mubona ariko ararira mumureka arira aheze haheze umwana agira kane aca arantelefona arambwira mama none wewe none ntuza ndahavanza aho rero ku bitaro bari banyankiye gutaha ndababwira bati ndashaka gutaha kuwa mbere nabibasabye ndashaka gutaha baranyankira mugasi nabivuga ko nabuze ku munsi wa kabiri ndababwira nti ko nakize kubera kimutandeka ngo nta nukuri baranyankira ko nta ndavuga nti sawa cha ndavuga nti reka ndabireke cyese n'amakuru yamenyekana nawe ntibaza kureka kunyankira gutaha okay bimaze kumenyekana rero niho naciye mvuga nti nkeneye gutaha umugabo wantreta nari nahamagaye umuntu wo muri ambassade ze abara afasha kuriha facture abara afasha kuriha kugira banyemereye duce dutaha n'indege twayironde nuko vyagenze hanyuma nari nasenze ndasaba Imana yo mwijuru kugira ngo ninataha Imana ifashe nshitse kuri aeroport nari nanasenze ndavuga Mana ni wowe ugomba kondira ndagusavye wuduze umutwe wanje amaso yanje acunduguta amosozi ndire n'abanyakenya bamenye ko nabuze nabo twagendanye bamenye ko nabuze ariko nimba utagomba ko nimba ubona kurira atari byo byofasha abarundi cyangwa ngo biguheshe icubahiro umira mosozi sindire niryo sengesho nari nagize nkaguma ndindira ntikumbure ndaza guturika ndire ntibineze rero ndagumaho Imana irampa inkomezi ndashobora kwihangana kuri aeroport ndoruruka ndaramutsa abo sanze nyene ntuje ndaja muhira ngenda ndasenga mva kuri aeroport Mana ufasha abana ninababona ndahava ngira emotion mugabo ukugomba komera abari konza komera nimba bisaba kondira mshikiriye abana ndire nimba ubona ntorira aricyo cobafasha sindire
okay nda shika muhira sanga bantegereye imbere y'umuryango twari dufise abana benshi n'ubu tugifise benshi abo turetse ari benshi imbere y'umuryango canduruka imodoka ndabatwengera ndabaramutsa ari bankumbuye hari haheze indwi zibiri ndabaramutsa twinjira muri salo dushitse muri salo tutabwira nti mwese mugume muhagaze dushimira Imana cyo ndongera ndatuza amaboko ndavuga nti Imana ndagushimiye ko ngarutse amahoro ndagushimiye ko wankijije ndagushimiye n'ivyabaye umutwe w'urugo akagenda navyo nyene ndabigushimiye papa w'abana agapfa navyo nyene ndabigushimiye ndatuze icwe ndasenga nyene ndavuga amajambo menshi yo gushima Imana banyumva twese duhagaze candica ndabaza mumeze gute ni sawa murakomeye yego ni nanje ndakomeye narakize ndabaganiriza nyene turagumaho nari nanasengeye nkiri Nairobi ndasengera ikiriyo ndavuga ntikiriyo Mana uzumfashe ikiriyo kize kigende neza mu kiriyo uzumpa inyifato nogira nimba naho nyene ubona ndize byofasha baje mu kiriyo canke bikaguhesha icyubahiro uzundeke ndire ariko nimba kurira ubona bitogufasha mu kiriyo bingo biguhesha icyubahiro canke ngo bifasha baje uzumfashe sindire kiriyo ngo ni waremesha abandi yego baraza nyene n'abaririmbyi bari bahari hanyuma nyene ngafata ijambo none ko ari je nari ndahari ari je baba baje kuraba narafata ijambo fasha ijambo rero navuga amajambo y'Imana fasha ijambo naremesha abahari fasha ijambo nabwira abantu ngo nimureke kwiruhisha mwiyumvira ngo yishwe niki umuntu wese apfa hageze kwiyumvira ngo mutangure kurema ninde yamwishe ninde yagize kivyo si wo muti nta muntu yaramufise ko ububasha Imana itarekuye kuko nabo ndabaha karorero nti nabo bama baha amashano barayarya ntibapfe harabo barasa bakabarasa bazi ngo bashaka kubica ntibapfe rero uburyo bwo kibihuha byabuze rwose ko arabandi bamuhitanye banaka kandi nivyo rero nashaka kubakuramo nivyo nabashaka kubakuramo ko numva ntakeneye induru inyuma y'urupfu rwiwe numva ntakeneye ngo bimwe ngo ama autopsy ngo ibiki numva ntabikeneye yamaze gupfa yapfuye ntaco ndi bugarure nabo bandi ntacyo bari bugarure nico gituma ntashaka abantu bavuga amajambo menshi nivyo rero nabaremesha nkabaremeshesha ijambo ry'Imana nkababwira umuntu wese yame yiteguye uko nituze umunsi n'isaha waragiye nawe umunsi wawe ntawuzi twiteguye twame tugabye kugira tuze turangize neza nicatuma ndababwira ivyo kandi narababwira shima Imana gose kuko yari yarangije neza bari bambwiye ko yarangije neza mu kurangiza ko yadugije amaboko aravuga ngo Mana ubugingo bwanje ndabushize mu maboko yawe Mana umuryango wanje ndabushize n'igihugu ndabishize mu maboko yawe kandi waduza amaboko nkaho agiye gusanganira umuntu agomba kuvyuka nkaho umengo hariho uje kumutora hagino wagiye gusanganira ndumva ko yarangije neza kandi no mwijoro twayaze neza yaramaze iminsi ari mu bihe byiza yari yarasengeye indongozi zizokurikira yaramaze kubasengera twari twavuganye ngo tuzobasengera mu kumunani ariko rero ndi hariya ngo nsanga yararongowe kubasengera numva byose yari yabitunganije rero numva ntakeneye induru zikurikira umuntu yarangije neza nkanura abantu we yasozereye amahoro kandi Imana yari yankoreye ikintu nari narayisabye tugeze ku kirimba ndavuga nti Imana yo mwijo uzu turinde gupfa urupfu rw'agashinyaguro dupfiriye ngaha ku kirimba bimwe biba amakudeta ugasanga barisha abantu naguciriye mu gatoyi igihe hajya kudeta wavuze ati noneho birarangiye ibyo nanse nivyo birabi oya kweri je nari numva ndemye kandi mwari ngaha mwebwe je nari ngaha mu gihugu nari nasigaranye n'abana twari ko turasenga Imana twari mu masengesho ko twarabona ibihe igihugu kirimwo ko atari byiza twari mu masengesho nawe nyene tumusengera kubw'ijya nama yaragiyemwo ko bamwe baravuga ngo ntagende abandi ngo genda twicisha dusigara turamusengera kuko Imana yari yabitwemereye mu ijoro ngo nagende Imana yaduha ijambo acagira kuri iryo jambo rero nakijya gihe biba nuvuze ngo kudeta naciye nduza amaboko ndabwira abana ntituduza amaboko dushima Imana duca turashimira Imana muvugana ntabwo yari afite ari hariya bavuze ko bamukuye mu butegetsi ko bavuze ko yarya agashika ngaha agasubira inyuma banse ko oya ntibyasuko byagenze barabesha ntiyaje ngo asubire inyuma byanse ko yoruruka gusa yaragarukiye mu kirere atarashika kure yibutse ko yibagiye Bibiliya yiyiwe baca barasubira inyuma barayitora yego ahandi yaraje arashika amahoro
hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro twandikire kuri info@bbc.co.uk. ndabibutse ko ikiganiro ari mvo n'imbano mugikurikiranira kuri Facebook kuri BBC Gahuza no ku rubuga rwa BBC Gahuza akaburungu.com hamwe no kuri radio Kisoro FM iri muri Uganda. None urumva nyakwigenderagiye urabaye umupfakazi ubuzima bw'ubupfakazi wabubayemo gute no gushika no ubuzima bw'ubupfakazi numva nabwo nyene ndabushimira Imana yararetse bikaba jewe numva ndamahoro numva umutima wanje utuje ndibandaniriza igikorwa c'Imana narasengeye ubugingo bwanje ndasengera abana banje ndasengera ubuzima buzokurikira ubuzima bwanje mvuga ntiburi mu maboko y'Imana rero Imana iranshoboza nkabaho abana tukaganira tukabaho bukira bugaca ibikorwa nkabibandanya numva ndamahoro jewe ivy'ubupfakazi ndabishize ku mutima hari igihe nanibuka ko ndi umupfakazi jewe ugira ndabishize ku mutima ku buryo ndavyibuka ikindi naco mfata ijambo ry'Imana rivuga ijambo ry'Imana rivuga ngo uhoraho canke Yesu niwe mugabo w'abapfakazi akaba se w'imfuvyi ndafise Imana umugabo w'abapfakazi ndafise Imana se w'imfuvyi no kuvuga ngo ikingoye so kuvuga ngo acaza ngo kubera umugabo ngo remplace umugabo wawe abantu ntibahave bavyumva kutariko no aguhaye amahoro yo mu mutima nukuri ivyo ukavyakira ego naravyakiriye vyabaye mfise amahoro yo mu mutima numva jewe sinshize umutima sinumva mfise complexe ngo ndumupfakazi kuko nta nivyo nibuka naho novyibuka nta complexe ndabishimira Imana ko Imana yaretse bikaba abana turi kumwe ndabareze kandi nkaguma ndayizigiye n'ikingoye ari ico mbuze ari byo simpangayika ngo yongira umugabo ngo arana hagiye umuntu aca azura kabuze yongira umugabo ngo kumbure vyari kugendwe no ndabibwira Imana burya turakeneye ikiniki birakeneye ukiniki udukorera ikiniki abibwira Imana ido nido kandi nkaza mbona Imana irentervenye nkaza mbona Imana iragize ikikora nkaza mbona Imana irangiriye neza burya ikintu gikomeye kiruta ibindi jewe mfise amahoro yo mu mutima kandi amahoro yo mu mutima nta muntu ashobora kuyanyaga n'amahoro ava ku Mana kandi ufise amahoro urashobora kwihangana ufise amahoro urashobora gusenga ufise amahoro nta miragwe cyangwa imyidodombo ishobora kuba muri wewe kuba mfise amahoro yo mu mutima mfise ituze ryo mu mutima numva mfise ico navuga mu Faransa stabilité ndumva mfise stabilité mu mubiri mu mpemu rero ivyo numva binkwiriye nk'ipfupfi n'abapfakazi nko ejo kubivuga uwo babwira iki muri abi namwe nyine mubaye babwira iki nk'abari mu maganya batariyakira kubera ibyabashikiye cyane ibyo babaye nyine kubera igikindi cy'irembo cavuyeho imfuvyi abapfakazi nukuri ndafise byo kubabwira ikintu ca mbere burya ubupfakazi bubi nugupfaka rutagira Imana gupfaka rutagira Imana n'akaga kabi jewe nanje nshobojwe nuko numva mu mutima wanje Imana inyuzuye nkandi nkagerageza no kubwira abana begera iyo Mana nabo ibuzure nkuko inyuzuye tugira amahoro twese kuko mfise amahoro abana badafise amahoro boyambuza canke bayafise je ntayafise no yababuza twese rero ndasenga kugira ngo tugire amahoro rero abapfakazi nukuri nibahungire mu Mana batuze mu Mana umugabo w'abapfakazi ababera umugabo abaha amahoro yo mu mutima hari ubupfakara n'ubukene n'iki ibyo birahari na jewe ntiwumve ibyo mbura ntibibura ibiko gusanga ari byinshi by'ukuri abantu ntibangana nivyo hari abapfakazi tutangana ibyo byo birumvikana kuko hari umupfakazi vuga ngo njewe nta modoka ngira je imodoka ndayifise ndacaronka ibyo ngaburira abana nukuri ugwego twari tugeze ko nta sino kwiganyira ariko nanje ndafise ibingora musangira amagogwa musanga amaganya n'amagogwa mu musangiye nk'abapfakazi bon
ibyo dusangira n'uyu umuruho wo kurondera ibibeshaho abana bityo ni ikintu gikomeye gose ariko kandi bizigira imana imfuvyi nizijaho ngo zice zigenda ngo zisambane ngo baronke amahera y'amashuri biki oya nibizigira imana izobaronderera abavyeyi baha abavyeyi none abo bana ndeze ugira bari bazi ko nzobarera bakibura abavyeyi ntibari bazi ko nzobarera rero imana irashaka kugurira umuryango ukaronka umuvyeyi akakurera imfuvyi zifate neza zireke kwidodomba zireke kugira ingeso mbi